Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem tab tom saib YouTube nyob rau lub sij hawm no. Hnub no kuv kuj zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Kuv muaj ib qho clip video ntawm no hais txog ntawm kev dhia qeej lom zem los yog tas loo tshaj plaws kuv coj los rau nej saib na. Tus txiv ntxawm no nws yog ib tug txiv ntxawm nyob rau lub zos Npoos Phias sab uas xeev Luam Nab Thas na. Hnub no nws kuj muab lub sij hawm no coj los dhia qeej los yog coj los ua kev lom zem rau nej sawv daws tau luag tau lom zem. Vim rau qhov hais tias hais txog ntawm kev dhia qeej no nws kuj muaj ntau ntau yam dhia tab sis mas hnub no nws kuj los ua kev lom zem xwb na. Nws tsis yog los dhia kom zoo zoo li peb cov uas niam tub hluas los yog cov nyuam tub hluas uas lawv dhia keej keej ntawd na yom. Nws kuj tsis yog ua muag muag li ntawd na, tab sis nws yog ib tug kwv qeej laus ces nws kuj muab lub sij hawm coj los ua kev lom zem ua tas loo xwb no xav yom. Hais txog kev dhia qeej mas nws yog tus neeg txawj dhia qeej tshaj plaws na, tab sis mas hnub no nws kuj los ua tas loo xwb, nws ua ceev vam uas kom peb sawv daws tau luag thiab kom uas peb sawv daws pom tau hais tias qhov no yog ib qho kev lom zem ua kom txaus luag xwb na. Nej ua tiag saib mus nej yuav pom hais tias nws ua txaus luag npaum li cas na, nej ua tiag saib na, ua siab ntev saib na. Tsis tas li ntawd los peb tus huam nab Nuaj Cuaj no na, hu ua cawv no. Tam sim no mas lawv tias tseem ua li las xwb yom, ua li las xwb vim rau qhov tias ib pliag me ntsis no mas nej mam pom hais tias ub tus nws ua, qhov nws ua uas ua lom zem thiab qhov ua tas loo uas yeej tsis tau kheev muaj leej twg ua dua los thiab yeej tsis tau kheev muaj leej twg kam ua li na yom, los yog kam dhia uas ceev vam uas nws li nws dhia li na. Kuv ntseeg tau hais tias tus txiv ntxawm ntawm no nws yog ib tug tib neeg uas muaj khoom kab ham los yog muaj txoj kev xav txawj ua tas loo yom, xws li tsis tau muaj leej twg kheev ua tshwm nyob rau YouTube li uas ceev vam dhia qeej zoo li no na yom. Kuv nyuam qhuav pom nws tib leeg xwb kuv kuj xav hais tias nws yog ib tug tib neeg uas txawj tas loo ua rau peb muaj kev lom zem heev. Thiab yog thaum nej pom los nej kuj yuav ua rau nej muaj kev lom zem, nej kuj yuav xav luag thiab hais tias qhov no nej kuj tsis tau kheev pom tias ceev vam dhia qeej nws zoo li no nws kuj muaj thiab na xav. Nej yuav tsum saib mus kom kawg nej thiaj pom tias nws ua zoo li cas na. Tam sim no nws kuj ua lub li las no nws kuj maj mam tab tom yuav ua lub qhov nej xav xav luag lawm ntag na. Nws ua lub taj tsawv taj tsawv yom, vim rau qhov tias lub no mas peb sawv daws dhia qeej mas lawv ua lub nrawm nrawm tab sis nws ua lub taj taj yom, ua lub qeeb qeeb vim rau qhov tias ntshai tsam ib txhia neeg nws kuj ntsia tsis tshua tham ces nws ua lub qeeb qeeb no xav yom. Ub, tsis yog thab mab das, nws ceev vam no mas peb yeej tsis tau pom leej twg ua li no li na, ceev vam no na. Vim rau qhov ceev vam no mas yog ceev vam tshiab na, thiab yog ceev vam uas yeej tsis tau kheev muaj leej twg ua li na. Tus niam nkauj tshav qaib na, nyob qhov twg lawm los pab los so hws na, dhia lwm tus pab los so ces thaum ntawd nws kuj txawj ua ntau thaj na, ua ntau thaj uas tas loob thiab ua ntau thaj uas txawj txawj heev, nej yeej tsis tshua tau pom leej twg dhia qeej zoo li no li na. Ceev vam no mas peb yeej tsis tau pom leej twg ua ceev vam no ua nyuaj tsawv na, ceev vam no na. Kuv yeej tsis tau pom dua ib tug tib neeg uas dhia qeej yuav ua ceev vam li nws ua tau li no li na. Ceev vam no haj yam tsis muaj leej twg ua dua li na, ceev vam no. Txaus luag tshaj plaws yom kwv tij neej tsa. Thaum nej pom li no tag lawm nej kuj yuav ua rau nej kev muaj kev zoo siab thiab nej kuj pom tias tib neeg dhia qeej no kuj muaj ntau ntau yam thiab, nyob ntawm tus yuav txawj dhia li cas los kuj muaj, thiab nyob ntawm tus yuav txawj ua nws lub li las los yog lub hwj chim ua tuaj nws yuav ua tau txaus luag npaum li cas los nws kuj muaj ntau ntau leej muaj txoj kev xav tsis xws ib yam no, tab sis mas hnub no kuj yog kev lom zem rau nej. Thaum nej pom no lawm, nej kuj ua rau nej muaj kev lom zem thiab nej kuj txhob xav mus lwm qhov, nej kuj xav hais tias qhov no yog los tuaj ua kev lom zem xwb. Kuv cia siab hais tias kuv tseem yuav muaj qhov clip video tas loo tshaj qhov no rau nej saib dua. Yog hais tias nej xav pom kuv cov video kom tas los yog nej xav pom hais tias kuv tso video zoo li cas rau li cas thiab nej pom thaum twg kuv tso nej pom no ces nej pab kuv tiv tam kuv yom, pab kuv tiv tam kuv los yog kuv ka dis kuv tus kheej, kuv tus YouTube no xav yom. Nej thiaj li pom tias qhov clip video kuv tso tshiab no nej tshwm ntawm nej thiab nej thiaj tau saib, nej thiaj tau tiv tam kuv mus tas li. Tej zaum kuv kuj muaj tej qho xwm txheej zoo zoo los qhia rau nej.